noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ia na waikoula ni gauna vou kei Tavua kei Wasale Vuniwaqa ena vanua o Bila. Vakabula tiko yani e Suva mai Viti qo na siga Vakarauwai. Ena veivanua tale eso na Yatu Kuka, vaka kina i ke Santa Rosa. E yakavi tiko ni siga Vakaraubuka ni sa qai sivi na 4 ena 3 veimama na miniti. Sivi na 11 ena 3 veimama na miniti ena noda gauna mai Viti. Ni bula vinaka, ni bula vinaka na yasana e 14 mai Viti. Draki suasua batabata sara mai Viti. Ia, ni bula vinaka. Ni bula vinaka, e sega ni na vakataotaka na cakacaka, na itavi kei na ilesilesi eda qarava ena siga nikua, na veitosoyaki da vakavakarau kei na Siga Tabu ni mataka. Ni bula vinaka na wekada ena veiyatu yanuyanu, dou bula vinaka mai Micronesia, dou bula vinaka mai na Yatu Kuka, e vaka kina mai Niue. Dua na wekada sa qai vakabula tiko mai Niue ena imatai ni gauna ena siga enanoa. Da vakavinavinaka tiko kina. Vakarau cava tiko na macawa oqo, da vakavinavinaka ena itavi eda qarava. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na ilesilesi eso era veiqaravi tiko kina na wekada ena veivanua era kacivi kina. Vinaka vakalevu na cakacaka, na veitabana vakamatanitu kei kemuni na yadrayadravaki, tabacakacaka ni ovisa. Kemuni na qarava na vanua ni veivakadodonutaki, na mataivalu ni noda vanua. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na veitosoyaki, sa vakavinavinaka vakalevu tiko ga vei kemuni ena nomuni veitokoni kei na nomuni sema tiko mai ena Radio Bula Duavata San Francisco kei na noda vatavata ni kauti keda vata mai. Uasivi Yara me yarataka me kena iyalayala. Vei iratou na tabacakacaka ni ovisa kei ira na kena liga ni veiqaravi, ni bula vinaka. O, e draki suasua sara tiko mai Suva. Batabata na vanua na veitosoyaki. So era nanuma tiko na toso ena Adi Senitoa, sa viavia daro oqo. Da raica mada, da na qai rogoca na kena italanoa. Au nanuma ga meu curu takoso mada ga i ke ena noda vatavata ena siga edaidai, meu vakaraitaka ga ni ke na macala ni qito mai Teufaiva Park. E dua e taroga tiko mai, a sega beka ni sarava se rogoca na qito oqo ena yakavi e nanoa, na noda gauna e Viti e Vakaraubuka, siga Vakarauwai tiko nikua. Ra sarava e vuqa. Era gole yani mai na yanuyanu vakaturaga o Toga, me ra lai sarava na qito oqo. Sa dede rau qai lai sota tale ena dua na valataki vanua na timi ni vanua e rua, o Toga vata kei Viti, na vanua veiwekani. Ia, na kena macala oqo, na kena macala oqo, e 50 na kai e rawata na timi ni Viti, na Fiji Water Flying Fijians, 19 e ratou rawata na itaukei ni rara na Ikale Tahi. Qito bula, qito vinaka, ke a rawa ni toso cake tale na kai kei Viti, eratou a sa qito tiko ga na lewe 14. Ni sa vakatalai i tuba e dua ena imatai ga ni veimama. Na loma ni gauna taucoko ya mai na veimama ni matai ni veimama ki na ikarua ni veimama me yacova ni oti na qito, eratou lewe 14 ga na noda cauravou eratou sa vo toka e loma ni rara, ka ratou rawata kina e 50 na kai. 50 na kai. O Viti sa na lade cake sara oqo ena semifinal. Semifinal ni Pacific Nations Cup. Ena rawa ni qai laki macala yani e kea na nona itutu. E tiko vua na bilo, e tiko e Viti na bilo ni Pacific Nations Cup. Ka nanumi tiko ni na rawa ni ratou dreta lesu tale mai ka maroroi toka ga ena noda vanua. Io, ena macala ni qito, 50 o Viti, e 19 o Toga, matanisiga. Da tomana tale mada na ivakalagau ni noda sota ena siga edaidai ena Radio Bula Duavata e San Francisco, kauti keda vata mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ia ko Vadravadra ka Sasa, cola vina, cola vina mai na Muaira, Vadravadra kei Sasa, e toka i loma na tale cake o Sorokoba. Au muria toka ga na gaunisala yani, sivi mai na tauni o Ba, mo gole sobu mai, gole na gaunisala ka gole ki Baravi, ki Togalevu, e gole sara tale ga yani ki vei iratou na itaukei ni uciwai. Bula vinaka, bula vinaka, cola vina, Samuela Saukuru, cola vina, cola vina, vinaka vakalevu Du, io na veiqaravi sa toso no, vinaka vakalevu. Yadra vinaka tau, Baravi Enrico, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Tiko tale ga qo Akesa Kuru, Matalaba, bula re tau, mai Saweni Lautoka. E draki vinaka tu i Lautoka. Oi, e totoka na veiqaravi tau, io, e draki vinaka tale tu ga. I Suva, sa duatani na uca. Tau tiko na uca, bula sara tiko na cagi qai batabata. Lako vata mai na batabata, e levu sara tiko ga i loma ni vale qo. Ia vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Akesa na sema tiko mai, mai na Muaira, mai Saweni, o Samuela Saukuru, vinaka vakalevu, kei kemuni na wekada na sa duavata tiko mai ena siga levu edaidai. Era tiko tale ga qo ira ga na veimatasere era vakamarautaki kemuni tiko mai na loma ni macawa, na macawa sa oti, na da mai vakacavara tale ena macawa oqo. Era tiko taucoko qo na veimatasere o ni dau taleitaka, era vakatarataka tiko na noda sota ena Radio Bula Duavata e San Francisco ena siga levu edaidai, kei na noda vatavata. E vakavinavinaka ni vaka tiko ya na veika era tuvalaki tu qo, era tiko tale ga qo na italatala. Na italatala Pastor Lal Mohammed, vata kei na marama vakailesilesi na tabacakacaka ni ovisa na veitataunaki nei Unaisi Mateiwai, era sa tiko taucoko qo ena Radio Bula Duavata San Francisco, ni kauti keda vata mai. Me volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ni bula vinaka, da sa kidavaki na italatala Lal Mohammed mada, e. Dua na ka e kaya tiko o koya, teitei, teitei, teitei. Da kaya tiko ni sa sau levu na kakana, na sa kakana mada ga ni noda vanua sa sau levu tiko oqo mai Suva. Ia de sa rui lailai noda teitei, da rogoca mada oqo. Teitei, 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 rawa tiko na ilavo. Lavo cava? Sa dravudravua tiko, rakiraki, ia sa rawa tiko na ilavo, sa saumi tiko na ka e lavaki mai. Sega ni dabe welewele tu. So ga, so vei keda qo eda sa via qaravi tu ga, qaravi tiko ga. Teitei mada. Tei mada dua i loma ni nomu, dua na loga ni nomu tavioka, na dalo. Au vakavinaka vei noqu vakatawa, sa teitei rawa tiko, keitou sa tea tiko so na uvi. A rawa tiko so na uvi. E rawa tiko so na dalo. E 150 na dalo keitou sa tea rawa tiko. Me na cava? Me tou keitou vavarau tiko ena bose ni yabaki o Dudley. E na vavavarau. Kua ni vavarau tiko ni caka tiko e dua na ka ni mataka. Vavarau me vavarau vinaka. Na history ni lotu. Lesuva tale na ka makawa, ke ka e vinaka, dou taura mai. Vakalesuya mai na ka ya. O ira na qase era lako, era buno, era taubale, era kosova na wai, era cabeta na ulunivanua. Keda qo, via tiko na Pajero. A rau mai levu tiko na kete. A lailai mada na Pajero. Lako ga dua tabacakacaka, dua ga na ka. Voli mada dua na lori veitalatala. O cei iko, kua ni volia dua na lori kerekere. Laivi ira na talatala me cakacaka. Laivi ira na talatala, qo na le, vakalesuya tale mai na image ni lotu Wesele. Ka dina. E dina sara, dina sara, vakalailai mada na lori, na voli lori, Taqarava mada eso na cakacaka ni veivakatorocaketaki e tara na bula vakayalo ni lewe ni vanua ni vavakoso lotu me baleta na noda vanua ni sa via lesu tale na lotu Wesele ki na kena ivakarau makawa ga. Eda vakarogo tiko kina vei na italatala Lal Mohammed ena qai dua tale na nona itavi ena aua ka tarava. Apakuki Quramate kei ratou na Bua ni Lomainabua. E sereki nau ni kidavaki tale tiko ga kina na marama tinada ena siga levu edaidai, ke o ni vakarogo tiko mai Viti ena yasana e 14, veivanua ni cakacaka, tikotiko ni vagalala se na noda veikoro ga vakaviti, da duavata tiko mai kina, da sema tiko kina ena Radio Bula Duavata ena siga levu edaidai. Au vakasaqara tiko na itukutuku ni draki, e kena irairai ni baci yacova sara tiko ga na 45 na nota, voleka ni 55 na nota na kaukauwa ni cagi e toka oqo ena noda veibaravi, na tokalau cevaceva. Eda na qai sereka tiko vakamalua na itukutuku ni draki ena 12 na kaloko ni rogoci vata kei na itukutuku ena noda vanua. Ena gauna mada ga oqo e bula sara tiko na cagi. Au nanuma ni soli tiko na ivakaro ni cagi kaukauwa ena veibaravi ena noda vanua, vaka kina ena loma ni vanua. E vakavinavinaka vakalevu tiko ena siga levu edaidai. Da na qai rogo itukutuku, so beka na vanua eda nanuma, da nanuma tiko da veilokutaka me da lako kina ena siga nikua, sa na rairai viavia daro ena vuku ni draki. Io, e na nodra vakanananu eso, eso tale ga era marautaka sara na itukutuku ni draki vata kei na tau ni uca, na batabata e Suva, kei na veivanua volekata. Dina ga ni vakaraitaki tiko mai vei au oqo mai Lautoka, mai Saweni, e draki mamaca vinaka sara tiko na muaira ni noda vanua. Ia, oqo na yasayasa ga i Suva. Ra dau tukuna tu na draki ni adi se ni toa. Ni qai mai cava na adi se ni toa, sa bisa tale ga kina na kena uca. Vei ira eso era na marautaka baleta ni sa lailai sara tiko, sa dreka na ivakaso ni wai e vuqa, ka da rogoca tiko ena macawa oqo na leqa sa via tarai ira eso na wekada, ni sa rui lailai na wai e tiko ena kena ivakaso ka rawa ni vakadrodroi yani, sa na veivuke kina vakalevu na tau ni uca ena koro turaga e Suva ena siga edaidai. Da vakarogo tiko ena noda vatavata. Da na qai rogoca na itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na draki ena 12 na kaloko. E kemuni na vinakata tiko mo ni kila na macala ni qito mai Teufaiva Park mai Nuku'alofa ena yakavi siga e nanoa. E qaqa na noda timi ni vanua, na Fiji Water Flying Fijians, sa na kai 50 ka 11, 15, 15, 19. 19 na timi ni Ikale Tahi ni Toga Matanisiga ena siga e nanoa. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai, qo na noda vatavata eda rogoca tiko kina ena siga levu nikua. Au mai taleva a vanua dau rogovaki wasoma. Tikina o Rakiraki ena yasana levu o Ra. Tui Navitilevu na icavuti na sauvaki e kea. Koro ko na koro kula i bula kece ga. Sogo e mosi vei au na nanuira. Otela na noqu siga e Nabekea. Otela na wananavu mai tai koya. Veisiriaki tu na waqa ena veimama. Dabe baravi qai tuva sara vakamatau. Kedrau vanua ko Vunitivi kei Navalau. Sota, sota ni tamata, waqa era vakavodo suka. Kau salusalu era tubu, divi tu kei na koro kula. Domo e mosi vei au na nanuira. Otela na noqu siga e Nabekea. Otela na wananavu mai tai koya. Veisiriaki tu na waqa ena veimama. Iri vakananawa na yatulo mai na nomu yasana. Delana o Ulisevani e vakalati na kauvadra. Navitilevu vei na imatau ena vualiku ko Malake. Nukuvula qo volivoli, daru mai yabeta tale. Domo e mosi vei au na nanuira. Otela na noqu siga e Nabekea. Otela na wananavu mai tai koya. Veisiriaki tu na waqa ena veimama. Otela na wananavu mai tai koya. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso e eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa. Sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney. Qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. Maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki ki na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Simirova, e vitu veimama. Rauta sere, sa rauta na sua e gelegele. Qai va tale tu qo na draki ena koro turaga mai Suva, ena noda koro turaga mai Viti. Sa batabata vakalevu sara na draki. Bula vinaka Pasi Panene Levu. Bula vinaka, e vakabula tiko mai na wekada qo, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Doc Buli Solevu, aule. Na yaca qo au sa qai mai raica tale qo sa oti sara e dua na gauna balavu, e vica na yabaki, au qai raica tale. Doc Buli Solevu, cola vina. E kaya tiko ga mai o yau e, o Raidrali, mai Rukuruku Levu, qi vakarorogo hara koto a o koe mai Central Coast Australia. Levu na lequ, levu tu na lequ iloloma. Levu tu a na lequ iloloma, vinaka vakalevu Raidrali, cola, cola vina, cola vina, cola vina. Na vasu i Lomaivuna, bula maleka, Viliame Balei na yaca, bula sia, mai Matailabase na poidi. Tauti o na uca, liwaliwa tu na dra, ie, io, isa vinaka, e viavia vakatakali vata mai Suva qori. Era kainaka tale tu ga mai ni batabata, tauti ko na uca. Ia mai Lautoka eratou tukuna mai Saweni, ni daumaka tu na kena ituvaki. Duidui, e veicagiyaki vei ira era taleitaka tiko na uca, era waraka tiko ena dua na gauna balavu. Baleta na medra wai, me vakarawarawataka tale ga na cakacaka kei na veitosoyaki. O ira na wekada eso era duavata tiko na draki, eso era via toso tiko na yadi senitoa. Au raica tiko na yadi senitoa sa sini vaka e liu. Na yadi senitoa sa vakayacori tiko qo, sa goleva vakalevu tiko na soli kei na vaqara ilavo. Sa yaga tiko ya. Sa yaga tiko ya. Ia sa levu na ka e curu mai, e sa toka ka beka ga e baleta na gauna, e. Ka sa kauta ga mai na gauna, sa levu tiko na veisau. Au vakabula tiko yani vua e dua na marama. Au taura rawa e dua na nona itukutuku ena siga e nanoa. Qo e siga Vakarauwai tiko qo, mai Viti. Au taura rawa ena dua na nona itukutuku e nanoa. Dua na marama, o Maca Malugu. A yaca qo ena kilai tiko vei ira e vuqa. A dau kakaburaki tu ena noda vale ni walesi mai Suva. Maca Malugu. Au vakavinavinaka niu qai raica tale na yacana ena dua na vatavata ena siga e nanoa. A tiko tale ga qo e Santa Rosa. A tiko tale ga qo e San Francisco. Bula vinaka Maca, kaya beka ga meu rawa ni vakaraitaka yani vei kemuni. Na marama qo e a vakavulici au ena cakacaka ni kakaburaki ena gauna au a curu yani kina e vale ni walesi ena 1988. Na noqu qasenivuli na marama qo, Maca Malugu. Marama buli saisaia toka ga, tolo maresa. Ia, dau veivakatavulici vinaka. A dede au sega ni rogoca tale na ka veika e baleti koya, au qai kila tiko qo ni sa tiko tale ga e Santa Rosa, e San Francisco. Kaya tiko ga o koya ni nanuma sara na veitabayabaki sa oti, io dina sara Maca. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na nomuni cau vei keimami na so, o ko na qase qo sa vakacegu tu, sa keimami cegu tu ena so na cakacaka vaqo, kakaburaki ena walesi, ena retio kei na television. Ia au lai kacivi tale mai qo, meu mai veivuke ga ena Radio Bula Duavata, e sagai tiko qo me toso cake na kena ivakatagedegede, me da marautaka tale ga. Sa kakaburaki tiko qo i vuravura. Sa sega ni kakaburaki ga mai Viti, sa kakaburaki ki vuravura taucoko. Ni da dau qai veikidavaki, eda sa veikidavaki sara ga ki vuravura, Niusiladi, Ositerelia, na Pasifika, Niue, na Yatu Kuka, Micronesia, mai Toga, matanisiga, vinaka vakalevu. O ira mai Rotuma, era sema tiko mai kina, Ositerelia, Niusiladi, na veitikotiko ni cakacaka, na veitikotiko ni veiqaravi e vuqa vakamatanitu. Keimami sa sema kece tiko. Bo yaco i Bolatagane qo, e butobuto sara tiko na vanua mai Bolatagane, bogi levu qo, vaka kina na Ceva kei Varanise, na veivanua vakaEurope. Ia, oya na veiqaravi ni Radio Bula Duavata, au na vakananuma tiko kina na wekada qo, Maca Malugu. Au sa vakavinavinaka vakalevu niu raica e dua na nona itukutuku ena siga nanoa. Kau sa vakavinavinaka vakalevu, nuitaka tu na bula vinaka, kalougata tiko na bula ena itavi eda sa qarava tiko ena gauna qo. Qo na noda vatavata. Ko na mate na vula ko Jiulai e kaukauwa na Rua na wekada rau sa yali mo ni rogoca. O ni vakarorogo meu serelaka nodrau leqa voli na wekada. O rau vala voli e loma ni wasawasa. Ni lai moce kecekece sara nei rau bula sa mai yala. Keirau sa na lesu tale vei Tamada. O ni rogoca meu talanoataka na gauna e yaco kina na vala. Na nona tauvala kei na waqa ni tiavana. O kua mau a save na carau e loma ni waqa. Vata kai levu lai ni rau lai vanataka. Oti na vala me ra sa wili rau sa yali na gone ni Viti. Rau vakalalaku lai me vica na miniti. Dau ni walesi e taqiri na itukutuku ka socoriri. Walesi taki mai me tilai e Viti. Na manu au tukuna mada na lieda dina qori na yacana. Rau vala kei na manu ni tiavana. Ko vua mau a save na carau mani mate vakadua sara. Rau ciba koto ena yaca i Viti raraba. Isa i lei o lau ga sau berabera tu a vosa ni tatau. Sega ni rau volavola vei tinadrau. Ia oya sa ia ko lau rau sa mate tu a veitau. Rau bulu koto ena vuso ni viau. Rau bulu koto ena vuso ni viau. Ia na italanoa ni vala ena Battle of Kolomqara mai na Yatu Solomoni ena HMNZS Leander. A rau yali kina na wekada e rua o Savenaca vata kei Timo Puamau. Da sa na vakarorogo ena gauna oqo vua na noda daunivakasala mai na tabacakacaka ni ovisa. Na wekada Unaisi Matiewai, ni bera ni da qai vakarorogo ki na itukutuku ena noda vanua. Qarauna vakavinaka, kakua ni vakacalai ena lawa vei iratou na tabacakacaka ni ovisa. Vakabibi, sereki tiko oqo na vuli, levu na galala, levu na vanua eda vakalakova. Kakua ni takosova na lawa, baleta ena dei koto kina na kemu itukutuku me yacova sara ga ni o sa qai kacivi ga ena vuravura oqo. Da vakarorogo mada vei Matiewai. Na gauna keitou tara kina na fingerprint ni gone, that's the end of his future. Vaka ga na curu ina college ko e tiko na Uluvatu. Baleta na gauna sa tauri kina nona fingerprint, ena lai fomu ono, fomu vitu, o koya e pasi e rawata na maka ni pailate. Ni lai biubiu na nona koronivuli, ena sega ni dua na katuba e dola vei gone. Lako i valagi, vaqara cakacaka, ena sogo, sogo kece vua. Baleta? Dou kila? Tokoya na lesu tale mai, me mai kauta yani na nona police clearance, that criminal record remains till death. Sega ni dua e bokoca. Tiko na nodatou rehabilitation report, kedatou sauma tale e 187 tiko vakacaca na kena isau. Me na vola mai na commissioner ni ovisa, sa itovo vinaka, sa lewe ni vanua vinaka, sa tokona vakalevu na vanua, na lotu, na matanitu. But that rehabilitation report, pay difference, aside from your police clearance, ena qai soli after 20 years if the child does not reoffend. Kevaka e dua na lewe ni vanua a sega tale ni cala. Vica na veiyasai Viti, e so na turaga, so na marama, caka tiko na intake ni British Army, na US Navy, ra mai tagi tiko na itubutubu. Na luvequ sa veilewai oti, sa sogo makawa na kisi. Ia na cava e leqa? O kemudou sogota tiko nona qai warai. O ratou na embassy qori. E tiko ga na vetting team ni veivanua da apply kina. Bau raici ratou na vetting team, o ratou na cakava tiko na intake na ka ni British Army. Kaya ga o ratou, we only receive those with no police record. Era pasi tiko ena aptitude test, pasi vinaka na veitarogi, pasi na fitness level, ka kece e pasitaki. Lai lako mai na medical. Na iotioti ni ka ko na police clearance, ena sega ni boko. Sa saumi na fine vamataveilewai, lesu tale o gone lai vuli. Ia. Sa na waraka toka ga vakavinaka na veika e baleta na noda tiko, na noda kerekere, na vuli me yaga, da laki vaqara cakacaka ni galala vakavinaka tu na keda itukutuku ena tabacakacaka ni ovisa. Eda vakarorogo tiko kina vei Unaisi Mateiwai. Vakanuinui vinaka tiko vei kemuni na cauravou, na goneyalewa, ni sereki tiko oqo na vuli ena noda vanua. Na tekivu ena siga Tusiti ena macawa ka tu mai. Vakanuinui vinaka tiko ena yaga ni nomuni vakacagicagi ena loma ni macawa rua eda sa vavaca oti tiko mai. Sa 12 na kaloko. Ena vuku ni veilecalecavi ka yaco ena tabana ni veivaqaqai ni matanitu na FICAC kei na lesi ni komisina vou, sa qai vakamatatataka mai Siromi Turaga na minisita ni mataveilewai, ni sa matata vakavinaka na veilesi vou e baleti Barbara Malimali, o koya ka sa na laki veiliutaki ena tabana ni veivaqaqai qo, ka sa galala vakavinaka na nona ilesilesi mai vei iratou na Electoral Commission, koya ka lesi koya yani ki na FICAC. E kaya na minisita o Siromi Turaga ni o Malimali e a kerekere tale ga yani vata kei ira eso ki na itutu ni veiliutaki ena FICAC. Ia sa mani digitaki, sa lesi kina o Barbara Malimali, ka muria sara ga vakavinaka na ivakarau ni veilesi ena itutu oqo. E ka ni rarawa, e kaya o Siromi, ni a laki vesu o Barbara Malimali ena imatai ga ni siga ni nona cakacaka. E kaya na minisita ni ena kila vinaka tiko na veika e a yaco vata kei na lewa nei Francis Puleiwai, o koya ka veiliutaki tiko i liu, me dua na veivaqaqai me baleti Barbara Malimali vata kei na gaunisala e muri me lesi kina ki na itutu ni veiliutaki sa tiko kina edaidai. Na koro na Sautoka mai Wainibuka sa navuca e dua na ivakarau ni bula mai na koro, me sa tabu na gunu yaqona ena koro na Sautoka mai na 11 na kaloko ena bogi ni siga Vakarauwai, me yacova na Siga Tabu taucoko kei na imatai ni macawa ni veivula. Tikina oqo e vakaraitaka na iliuliu ni Matabose Levu Vakaturaga. Na vu ni kena tau na lewa oqo mai na Sautoka me rawa ni vakalevutaka na nodra gauna na veivuvale me ra tiko kina vakai ira ena nodra itikotiko, ka ra qarava kina na veika e baleta na vuvale. Sa rui lailai na gauna ni vuvale ni ra sa yali tiko na lewe ni vuvale ena vuqa na gauna e dodonu me ra tiko kina e vale. Na iliuliu ni matabose levu vakaturaga, Ratu Viliame Seruvakula, e turaga tale ga mai na koro na Sautoka, ka sa navuci kina e dua na ivakarau ni bula oqo ni vakatatabu me baleta na gunuvi ni yaqona ni Viti ena Siga Vakarauwai me laki yacova na Siga Tabu, me rawa ni vakabalavutaka ka vakalevutaka na gauna ni noda tiko vakamatavuvale. E vakaraitaka ni sa lailai na noda kauwaitaka na noda matavuvale, o koya sa basika tiko kina e levu na leqa vei ira na luveda ena gauna oqo. Ka na veivuke vakalevu ena noda vakalevutaka na noda gauna ni tiko vakamatavuvale. Da veivosakitaka kina na veika e yaga, na vuli, vata kei na cakacaka kei na itavi e tu me qaravi ena vuvale. Ka nuitaka tiko ni na vuqa tale na matavuvale era muria na veika sa navuci oqo mai na Sautoka. Kina qito, ena noa e rau a sota kina na Ikali Tahi ni Toga Matanisiga mai na Teufaiva Park mai Nuku'alofa, vata kei na timi ni vanua e Viti, na Fiji Water Flying Fijians, ena ikatolu ni wavoki ni sotasota ni Pacific Nations Cup. E ratou a marautaka tale ga na noda cauravou na lewe ni timi na siga ni sucu nei kavetani Tevita Ikanivere. E ratou a qaqa kina na noda cauravou ka taura kina na icovi ni dauqito uasivi duadua o Ikanivere ena nodratou a qaqa oqo mai Toga ena yakavi ena noa. E ratou tabaka rawa e vitu, e vitu, e ratou tabaka vakavitu na polo na cauravou iTaukei ni Viti ena sota oqo. A ratou a bau rawata na kai kei Viti o Elia Canakaivata, Iosefo Masi e tabaka vakarua, Meli Derenalagi, Inia Tabuavou, ka ratou vakaraitaka ni se qai tekivu ga ena imatai ni 10 na miniti, sa tabaka oti vakatolu o Viti na polo ena kedratou kai. Sa vakatalai ki tuba o Andrea Cocagi, e baleta e dua na veivesu sega ni vakatarai vakalawa. A ratou sa mai lewe 14 toka na noda cauravou. E vaka toka oya me yacova sara ga ni oti na qito. O Toga e tabaka vakatolu na kedratou ka ratou rawata kina na kai e 19. Ena veimama e rawata toka o Viti e 26 ka 19 o Toga. Kena ibalebale na Ikali Tahi a sega ni rawata e dua na kena ena ikarua ni veimama. Na noda mata ka qito tiko oqo me valataki keda ena nodra sotasota na vevega ca ena sotasota ka vakayacori tiko mai Varanise, e voroka na isausau ni Oceania ena viritaki Kabi mai Parisi. Ka viritaka rawa kina ena 9.19 na mita. E vakaraitaki tale ga mai ni na marama oqo, na Ibili Vatunisolo, e a rawata na metali koula ena nodra sotasota na marama, ka sa vakaraitaki mai kina ni sa lai rawata toka na 77.75 na poidi ena sotasota ka vakayacori tiko oqo. Ia, sa vica tale tiko ga na icovi sa bau rawata ena nona qito ena veiyasai vuravura vaka kina ena noda vanua. E a rawata e dua na metali varasa ena sotasota ni veimatanitu vakaperitania ena 2022 na Commonwealth Games mai Igiladi. Ki na veiyasai vuravura, sa na veilewai o Hunter Biden. O Hunter Biden na luve i President Joe Biden, na peresitedi na iliuliu ni matanitu mai Mereke, sa na veilewai nikua. E veilewai ni a sega ni sauma na nona ivakacavacava. Ia e vakaraitaki mai ni a laki cakitaka ena mataveilewai na veibeitaki oya, e kainaki ni a sa sauma o koya 1.4 na milioni na dola ni Mereke na nona ivakacavacava. Ka vakaraitaki mai ni na nona levea tiko na sauma ni vakacavacava oqo sa vakavuna na nona veilewai, ena rawa ni curu kina i valeniveivesu kevaka e vakadinadinataki na cala e beitaki kina. Na turaga oqo na luve i Joe Biden, e sa vakacalai tale ga vakavuqa ena vakayagataki sivia ni yaqona ni valagi vata kei na waigaga ni veivakamatenitaki. Ena rauta toka e dua na vula taucoko balavu ni gauna ni veilewai oqo. E sega soti ni veilewai rawarawa baleta na levu ni lavo e dodonu me a sauma ena nona ivakacavacava. Ka sa beitaki oti tale ga kina, ka curu kina e valeniveivesu ena nona taukena vakailoa na iyaragi. Ia, o koya oqo na veilewai, nanumi ni rawa ni na tini tale kina i loma na turaga oqo. Da rogoca tiko oqori kemuni na turaga kei na marama na itukutuku ni veiyasai vuravura, ka da vagolea tiko kina na noda vakanananu ena gauna oqo ki na draki, draki ena noda vanua kei na draki e se bera mai e Viti kei Rotuma. Sa dei toka ga na ivakaro ni cagi kaukauwa me baleta na noda vanua e Viti, me tekivu yani ena veibaravi, kauta yani ki na loma ni vanua ena tokalau kei Viti Levu, na yatu Yasawa, na yatu Lau, na yatu Lomaiviti, o Kadavu, vata kei na veiyanuyanu lalai volekata mai Taveuni, mai Cikobia, kei na Qele Levu, ena tokalau kei Macuata, ena Ceva kei Bua, ena baravi kei Cakaudrove, ena Taunauca, ka na yaco sara tiko yani na draki suasua oqo ki na baravi kei Rakiraki ena yasana o Ra e Viti Levu. E vakaraitaki tiko mai ni dei toka na ivakaro ni cagi ena Ceva kei Viti Levu, oka kina o Beqa, o Vatulele, o Kadavu, kei na veiyanuyanu volekata na yasana o Lau. Me yacova na bogi levu edaidai, koto e dua na ivakatakilakila malumalumu ga ni draki mamaca, ka vakavuna tiko na bula ni cagi tokalau cevaceva ena gauna oqo. Ena uku na loaloa ka na tau na uca. Me yacova na bogi levu edaidai ena noda vanua, ena tau vagauna na uca ena Ceva kei na tokalau kei Viti Levu, na yatu Yasawa, Lau, Lomaiviti, Kadavu, kei na veiyanuyanu volekata mai Taveuni, o Cikobia kei na Qele Levu e vaka kina. Ena liwa tiko na tokalau cevaceva ka na tataba sara tiko yani ena 45 na kilomita dua na aua. Ena dei toka na bula ni cagi oqo me yacova na siga ni mataka, ka na batabata na bogi. Tau vagauna na uca mai Sigatoka ena yasana o Nadroga, Navua, Suva kei Nausori, Korovou, Serua kei Namosi, e vaka kina mai Naitasiri, na Colo kei na Vualiku kei Tailevu, na Ceva kei Bua, na Tokalau kei Macuata, na Baravi kei Cakaudrove, mai Taveuni, Lau, Lomaiviti kei na veivanua volekata. Me yacova na Siga Tabu. Ena tau vagauna na uca ena tokalau kei Viti Levu, mai Lomaiviti, mai Kadavu, kei na veiyanuyanu volekata. Ka na seuaua na wasawasa, ka na rawa ni bula toka ga na mata ni cagi oqo ki na 45 na nota, ka na seuaua na wasawasa. Bula sara tiko na tokalau cevaceva, voravora na wasawasa. Qori kemuni na turaga kei na marama na itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na draki. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Iko kina na veimataqali. volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icai ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sulu tavoi e cagi na yawa, diva na iyaloyalo ya vala, wadrovu me vaka na ivana ni waqa, na matamu na vula se qai cadra. Sulu tavoi e cagi na yawa, diva na iyaloyalo ya vala, wadrovu me vaka na ivana ni waqa, na matamu na vula se qai cadra. Ia vinaka, so na sere me yavalati keda toka mada ga na siga levu edaidai ena noda vatavata, ni da kidavaki ira tiko na wekada eso era sema tiko mai qo, William me Balei na yaca, bula sia, Matai Labasa ena Poidi. Isa, mai na Poidi, na isotasota, e? Ena mua ni tauni o Labasa. Ni bula vinaka e kainaki tiko mai qo, e kaya tiko mai o Vili, e uca liwaliwa tuadrai. Ia vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Na vasu i Lomaivuna, me ra qai nanumi tale tiko ga kina na lewe ni koro na Toaika, e Naitasiri. Ratu Naisa, Ratu ni Vahilele. Cola vei na Maseki, Aloha Friday. Vei kemuni, kalougata tiko na qaravi itavi vinaka, Salaniata Dikawa, vinaka vakalevu na itukutuku ena noda vuravura. Koya e rogoci na 12 ni kalougata, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Eda vakavinavinaka tale tiko ga vei ira na wekada era vakatasosoko tiko, au kurabui ni rogoca na vakatasosoko ena draki qo, io, sega ni macala. Eda qai rakavi sokoyaki tiko beka mai na mua i ra. Da vakavinavinaka tale tiko ga. Vinaka vakalevu. Au bula vinaka Isa Roko. Mataqali bula vinaka mai Naiborebore. Siro dou no Salote Naiborebore. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu edaidai. Eda na qai vakarorogo tale tiko ga ena dua na gauna lekaleka mai qo vei Pastor Lal Mohammed. Ena oti vakalailai eda na qai vakarorogo tiko vua ena veika e a cauraka me baleta na rai lesu ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena macawa sa oti. Kei Sinuva. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Uwi! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou retirement ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icoi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Gauna cava beka eda na qai dreta kina na itutuvi meda vakacegu? E kaya tiko na italatala Lal Mohammed, da sa vakacegu sara ga na qase ni lotu sa qai soli noda itutuvi. Da rogoca mada qo. Au noqu tiko mai Sigatoka se vakatawa, e. Na ka cakava o qase Lukas na cakava ya. Lako, lako. O koya tiko nona van, sega ni dau vakadaberi au. Lako, vakasaqara nomu lako, nomu gaunisala, lako, lewe siko. Bogi se siga, katakata na siga se liwa mai na cava, se tau na uca, o iko mo lako tiko ga. Keda qo, tau ga vaqo na uca da sa tutuvi. Na tutuvi qai soli ga qo nomu retirement. Ua rauta mada na tutuvi. Praise the Lord. E? Ia. Cakava na inaki ni Kalou. A tuvalaka mai na Kalou na ka meda cakacaka. Le vakalesuya mai na ka qo. A rauta na bula vakawelewele. Na tamata ga dau vakawelewele, sega ni dau cakacaka, e? Tukuni ga, dau cakacaka. Na liga e sega ni dau cakacaka, ena dravudravua. Na sega bau vei iko e dua na buli madrai. Na panikeke mada na sega ni rawa vei iko. Keitou mai Lau, keitou kila tiko ga na panikeke. Vinaka. Ia, o ratou mai Lau, o ratou kila tiko ga na panikeke. O ratou na Isudaia, mai Vanuabalavu. Eda vakavinavinaka vakalevu vei na italatala Lal Mohammed. Au vakayadra tale tiko ga yani vei Masa Sakaraia Vuki, Masa Sakaraia Vuki mai Sydney. Vinaka vakalevu Masa na sema tiko mai. Vinaka vakalevu ena siga levu edaidai. Da veivakamarautaki tiko. Ka da lagasere, eda vakarorogo tale tiko ga eso na ivakasala, eso na bolebole eda rogoca vata kaya tiko ena mataka edaidai. Dua na sere, ivakalagau ga ni sota kei na itukutuku ni na italatala. sa lai kabani na lasa oqo, au nanuma beka de na tini vakavo. Bula vinaka Litiana Daveta. Litiana Daveta, e vakanuinui vinaka tiko mai vei koya na marama tinana, Latileta Nawaqaliva, e qaravi tiko ena siga edaidai, qaravi ira tiko na makubuna, o Jason Tubuna, Tunaisa, Latisha, Kuila, Joeli Daveta kei Teru, loloma tiko yani na nomu ulumatua o Litiana Daveta. Kemuni na nomuni vakanuinui vinaka sa lako tiko mai a Latileta Nawaqaliva kei ira na nomuni katikati. Vinaka vakalevu, eratou veinanumi tale tu ga mai qo e Ereere. Qo Viliame Balinayaca. Ereere me dua na sere me kai votai mada vei idra na kiti, idra lesu mai ena vakacagicagi ena sereki ni vuli. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vakanuinui vinaka tiko mai, Balinayaca, era sa vakarau tomani viro na vuli, e. E vica na ivakasala sa lako tiko yani mai na tabacakacaka ni ovisa ni qai bau kauwaitaka toka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu edaidai. Me rawa ni da veivuke tiko kina, sa liu ki na Sautoka e dua na ivakarau vou. So era sa navuca makawa tiko mai, sa siga Vakarauwai qo mai Viti, ena bogi nikua mai Viti, qai 11 na kaloko sa oti na gauna yaqona. Tabu ni dua na gauna yaqona qai caka tiko ni sa oti na 11. Siga Tabu taucoko ni mataka, sega ni dua na gauna yaqona. Ena vaka tiko ya, ena veivula vou, dua taucoko na macawa, kakua ni caka na gauna yaqona. Me rawa ni vukea ga na noda vakacokotaki keda ena noda itikotiko kei na noda vale. Da yadravi ira toka na luveda me kakua na lako vakaveitalia, de so e mavoa, so tale ga era na laki vakacalai ena veimurimuri. Vinaka vakalevu sara. Da sa rogoca tiko e vuqa na ivakasala vinaka, na itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura kei na sasaga ni Bose Levu Vakaturaga ka sa laki tekivu oqo ena nodra sasaga na lewe ni koro na Sautoka mai Wainibuka. Da vakavinavinaka tiko kina vakalevu. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena siga levu edaidai. Ni da waraka tale na itukutuku ena 1 na kaloko ena veiyasai vuravura ni nanuma. Soli tiko na ivakaro ni cagi kaukauwa ena icurucuru ni waqa ena noda vanua. E sa ribariba, e sa ulaula mai na motoka e sa vude. Kua ni nanuma ni na vakasukane, daru na siga laeke. E sa ribariba, e sa ulaula mai na motoka e sa vude. Kua ni nanuma ni na vakasukane, daru na siga laeke. Na ivakatagi e tatabelamela, na tagirigiri me deli ni salali. Na ivakatagi e tatabelamela, tatagirigiri me deli ni salali. Daru de vude. Tasoro na iovo lave mada kece ga. Tasoro na iovo meda siga kece ga. E sa ribariba, e sa ulaula mai na motoka e sa vude. Kua ni nanuma ni na vakasukane, daru na siga laeke. dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. na kere, sere, vata kei na veinanumi e lako sara tiko yani vei iratou na Kabu kei na Liwaliwa. Totoka na matasere. Vakavinavinaka vakalevu ni da vakarau rogoca tale na itukutuku ena noda vanua ena 1 na kaloko, ena liu tiko mai na itukutuku ena tabacakacaka ni ovisa. Da vakavinavinaka tiko vei Lewa Sei, bula vinaka Lewa Sei, Kave Saukuru, cola vina. Cola vina ena Vualiku kei Australia, kalougata ena koro turaga mai Darwin. E sema tiko mai kina o Kave Saukuru. Ra vakavinavinaka tale tu ga mai na wekada eso. Cola vina, Raidrali. Cola vina. Cola vina, vinaka vakalevu na veinanumi ko Toma. Vinaka vakalevu Torika Tinai, ni bula vinaka kemuni. Vinaka vakalevu. E draki katakata mai na Yatu Kuka. Na siga Vakaraubuka nikua, era vakaraitaka tiko mai. Na noda dau ni tukutuku mai kea o Torika Tinai, e kainaka mai ni draki vinaka, era bulabula vinaka tale ga, era vakabula lesu tiko mai vei keda e Viti. Vinaka vakalevu ena Radio Bula Duavata e San Francisco, era sema tiko mai kina na wekada ena Pasifika kei na kena veiyatu yanuyanu. Da vakavinavinaka tiko kina vakalevu ena siga edaidai. Nuitaka ni sa yaga tiko na itukutuku mai na tabacakacaka ni ovisa. Dau rogoci tiko yani ni bera na itukutuku ena noda vanua. Ni bera tiko na 12, bera na 1 na kaloko, bera na 2 na kaloko, da sa rawa ni rogoca tiko kina eso na itukutuku mai na tabacakacaka ni ovisa, na ivakasala ga ena veika eratou sa dikeva rawa me baleti ira vakabibi na luveda, na vakayagataki ni talevoni kei na waigaga, vata kei na vanua e toka kina na lawa me baleti keda, me maroroi kina na noda bula. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na sema tiko mai. Master Sakaraia Vuki, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu edaidai kei Semi Kaitani, na minisita vakacegu e rairai tiko mai Melbourne, mai Australia ena siga nikua. Vinaka vakalevu sara nomuni duavata tiko mai ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Ni kauti keda vata mai. Sota i sa tavalequ, ni mai vulici tu a kemu sere. Vakananumi tu ni sota, tavalequ dina sara. Mai moce i sa tavalequ, o loma e tawa yalani, viriyawa tu ko totoya, oya sa loloma yani. Na tagi tawiri ni Aotea, kauti keda tiko mai ki na gauna ni vakarorogo ena tabacakacaka ni ovisa Qarauna, mo kakua ni vakacalaia na lawa. De maumau na nomu rawa ka vakavuli. Da vakarorogo vei Unaisi Mateiwai. Na gauna keitou tara kina na fingerprint nei gone, that's the end of his future. Vaka ga na curu ina college ko e tiko na Uluvatu. Baleta na gauna sa tauri kina nona fingerprint, ena lai fomu ono, fomu vitu, o koya e pasi e rawata na maka ni pailate. Ni lai biubiu na nona koronivuli, ena sega ni dua na katuba e dola vei gone. Lako i valagi, vaqara cakacaka, ena sogo, sogo kece vua. Baleta? Dou kila? Tokoya na lesu tale mai me mai kauta yani na nona police clearance, that criminal record remains till death. Sega ni dua e bokoca. Tiko na nodatou rehabilitation report, kedatou sauma tale e 187 tiko vakacaca na kena isau. Me na vola mai na komisina ni ovisa, sa itovo vinaka, sa lewe ni vanua vinaka, sa tokona vakalevu na vanua, na lotu, na matanitu. But that rehabilitation report, pay difference, aside from your police clearance, ena qai soli after 20 years if the child does not reoffend. Kevaka e dua na lewe ni vanua a sega tale ni cala. Vica na veiyasai Viti, e so na turaga, so na marama, caka tiko na intake ni British Army, na US Navy, ra mai tagi tiko na itubutubu. Na luvequ sa veilewai oti, sa sogo makawa na kisi. Ia na cava e leqa? O kemudou sogota tiko nona qai warai. O ratou na embassy qori. E tiko ga na vetting team ni veivanua da apply kina. Bau lai raici ratou na vetting team, o ratou na cakava tiko na intake na ka ni British Army. Kaya ga o ratou, we only receive those with no police record. Era pasi tiko ena aptitude test, pasi vinaka na veitarogi, pasi na fitness level, ka kece e pasitaki. Lai lako mai na medical. Na iotioti ni ka ko na police clearance, ena sega ni boko. Sa saumi na fine vamataveilewai, lesu tale o gone lai vuli. Ke sa vaka oya, da sa na qaqarauni sara ga me da yadrava vakavinaka na nodra bula na luveda, me kakua ni duka, e kakua ni tao ena itukutuku mai na tabacakacaka ni ovisa, e baleta ni ka bibi na nodra laki qara cakacaka. Ni sa oti kece sara ga vakavinaka na itavi era qarava kei na vuli ena ivakatagedegede sara e cake, sa qai laki tao ni sega na cakacaka, sega i Viti, sega tale ga mai Ositerelia kei Niusiladi, yaco i Amerika. E sega ni rawa ni ra vakacurumi ena dua na cakacaka baleta na kedra itukutuku vakalawa ena tabacakacaka ni ovisa. Vinaka vakalevu na noda yadrava tiko na tikina oya ni da vakarorogo tiko kina ena siga levu edaidai, sa 1 na kaloko. Na itukutuku ena noda vanua, sa vakamatatataka na minisita Siromi Turaga ni matata taucoko vakavinaka na veisolitaki ni tutu ka sa lesi kina oqo o Barbara Malimali me liutaka na tabana ni veivaqaqai ni matanitu na FICAC. E kaya na minisita ni sa vakamuri vakavinaka na isema taucoko ni veiqaravi ena cakacaka e baleta na itutu oqo, ka sa galala vakavinaka na nona sa laki digitaki me laki tawana yani na komisina vou o Barbara Malimali. E kaya na minisita ni sa vakadeitaki kina o Malimali ni sa rawata na itutu oya, ka sa vakamuri vakavinaka vakamatailai na nodratou cakacaka na Judicial Services Commission, ka ratou dau veilesi ena ivakasala ni peresitedi. E ka ni rarawa ni a laki vesu tale mai o Malimali ena imatai ga ni siga e a laki tekivu cakacaka kina ena FICAC. Kaya o Turaga ni nona veiqaravi na ivukevuke ni komisina ni FICAC e liu, o Francis Puleiwai, e a solia kina na kaukauwa me laki vaqaqai na veiqaravi kei na ilesilesi oqo, de rawa ni vakadodonutaki mai na ilesilesi nei Malimali ni sa digitaki oti kina. Ena dua na koro ena yasana o Tailevu, e sa vakaraitaki mai kina oqo mai Nasautoka, ni sa na sega ni vakatarai na gunu yaqona ni oti na 11 ena veibogi ni Vakarauwai. Oqo e Vakarauwai tiko mai Viti ena bogi nikua, 11 na kaloko, sega ni dua tale na gunu yaqona me qai caka tiko ena loma ni koro mai Nasautoka. Oya me laki yacova na Siga Tabu taucoko, lai bogi, lai yacova tale yani na Moniti. Ena veivula vou, oqo ena vaka tiko oqo na kena ivakarau ena veimatai ni macawa ni vula vou. E tukutuku oqo e a vakaraitaka na iliuliu ni matabose levu vakaturaga, ka turaga ni Nasautoka mai Wainibuka, na tikina oqo o Ratu Viliame Seruvakula, ni sa na sega na gunu yaqona ni sa sivi na 11 ena veibogi ni Vakarauwai, me laki yacova tale yani e dua na macawa, na vakatatabu oqo me vukea ga na nodra gauna vata vakavuvale na lewe ni vanua. E vakaraitaka ni sa rui lailai na gauna e soli vei ira na luveda, me da vakalevutaka me rawa ni vinaka kina na noda veiwekani kei na cakacaka eda qarava vakamatavuvale, ni da sa vakalevutaka na noda gauna ni veivosaki kei na tiko e vale, ka sega ni da yali tu ena lako i gunu yaqona. E nuitaka o Ratu Viliame ni na rawa ni ra vakamuria tale ga eso na veika eratou sa cakava oqo mai Naisaumua, mai Nasautoka. Ki na qito, eratou a viliwi na Ikali Tahi mai Teufaiva Park mai Nuku'alofa ena yakavi e nanoa na sota vata kei na timi ni vanua e Viti, Fiji Water Flying Fijians, ena kai 50 o Viti, 19 o Toga. Totolo sara na nodratou kabakoro na noda cauravou, ena imatai ni 10 na miniti eratou sa tabaka vakatolu na kedratou sikoa. Ka a dina ga ni a vakatalai ki tuba o Andrea Cocagi, ka ratou sa mai lewe 14 toka ga yani kina, me tekivu mai na imatai ni veimama ka laki yacova ni oti na qito. Ia eratou qito vakavinaka na noda cauravou, e sasaga tale ga vakaukauwa na Ikali Tahi, me kakua ni lave na rara, ia sa seva, sa mani yaco vaka kina. Ka donia tale tiko ga na marautaki ni siga ni sucu nei Kavetani Tevita Ikanivere. O Naibili Vatunisolo, na marama ka laki matataki keda tiko oqo ena nodra qito sotasota ena qito na vevega ca, ena Paralympics mai Varanise, e sa voroka e dua na isausau ena qito ena Oceania, ena nona viritaka na kabi ena 9.19 na mita. Na marama oqo ena itekivu mada ga ni yabaki oqo, e a rawata kina na koula ena nodra sotasota na marama, ena iwasewase ni qito oqo, ka rawata kina e 77.75 na poidi ena HFC Bank Stadium e Suva. E vakaraitaka mai ni a sasaga sara vakaukauwa me vakuria na nona rawa ka kei na isausau e rawata ena sotasota ni qito vata vakaoqo, ka rawata mada kina na metali varasa ena sotasota ni veimatanitu vakaperitania, na Commonwealth Games mai Peritania, ena yabaki 2022. Ki na veiyasai vuravura, sa na tekivu veilewai tiko nikua na luve i Joe Biden na peresitedi mai Merika, o Hunter Biden, ena beitaki ni a levea na saumi ni nona ivakacavacava. E kainaki ni a sagai na cakacaka oqo ka yaco kina na kena veivaqaqai, e baleta na nona ivakacavacava ka sega tu ni sauma e 1.4 na milioni na dola ni Merika. Sa qai veidroyaki tiko na turaga oqo, yacova ni sa qai laki kau mai me laki veilewaitaki. Kevaka ena vakadinadinataki ni a cala dina, ia sa na curu ki loma. E vakaraitaki mai ni qo sa ikuri ni nona leqa, sa kune vakavica ka vesu mai ena vakayagataki sivia ni yaqona ni valagi vata kei na waigaga ni veivakamatenitaki. E turaga kilai tale ga ena nona dau veivakamarautaki ena levu ni vakailala vata kei na vakasabusabu, na vakayagataki ilavo vakaveitalia vata kei na mateni. Ia, sa veilewai tiko ena gauna oqo, ena qai macala ni oti e dua na vula ni sa cava na nona kisi ni veilewai. Na draki ena noda vanua mai Viti, ena bula sara toka na cagi ka sa soli tiko yani kina oqo na kena ivakaro. Na ivakaro ni cagi kaukauwa me baleta na noda vanua mai Viti, me tekivu yani ena ceva kei na tokalau ni yanuyanu Viti Levu, na yatu Yasawa, na yatu Lau, Lomaiviti, Kadavu, kei na veivanua volekata mai Taveuni, Cikobia kei na Qele Levu, ka yaco ki na tokalau kei Macuata, na ceva kei Bua, kei na baravi kei Cakaudrove, ka siro sobu yani ki na yasana Lomaiviti, na yasana o Lau kei Kadavu, ka bau kina na baravi ni yasana o Ra me tekivu mai Rakiraki. Ena bula sara tiko na tokalau cevaceva ena ceva kei Viti Levu mai Beqa, Vatulele, Kadavu kei na veiyanuyanu volekata. E dua na ua ni draki mamaca e koto vakayawa sara yani ena gauna oqo. Ia e vakavuna tiko na kaukauwa ni cagi tokalau ena noda veibaravi ena gauna oqo, uku vata kaya na kena loaloa ka taunauca ena veivanua eso. Ka vakilai tiko mai na batabata, ena vaka tiko kina na kena ituvaki me yacova na bogi edaidai ena noda vanua. Ena sega soti ni veisau vakalevu na ituvaki ni draki. Bula tiko ga na tokalau cevaceva ka yacova sara tiko na 45 na nota voravora na wasawasa, ka na rawa ni luvu mai ena noda veibaravi kei na vanua buca eso ena vuku ni kaukauwa ni cagi kei na tau ni uca e namaki tiko oqo ena ceva kei Viti Levu, o Beqa kei Vatulele, o Kadavu kei na veiyanuyanu volekata. Draki e se bera mai na sega ni veisau, dei koto na kena ituvaki, taunauca, bula na cagi, 45 na nota na kaukauwa ni tokalau, voravora na wasawasa, batabata na bogi. Oqori na itukutuku ni draki, na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ena veiyasai vuravura kei na itukutuku ni qito. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Uwi! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 98 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Leqa kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira na itauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ka soqoni vakananumi ni yabaki 100 kei Ratu Kadavulevu ena ika13 ni siga, ena macawa ka tu mai. Nuitaki ni da rawa ni yaco yani kina, tekivu tiko na soqo ena 5 na kaloko, na yacova sara tiko yani na 11. Ni sa sureti kina na vuli oti kei na weka ni koronivuli, mo ni qai gole tiko yani kina e Santa Rosa. Na ivakananumi ni tugalala kei Viti, na Fiji Day 2024, eratou na cicivaka tiko na Ono Foundation USA. Ena Vakaraubuka kei na Vakarauwai na ika11 kei na ika12 ni Okotova, ena Sonoma County Fairgrounds, Santa Rosa, California. Se vo tiko na stall, e 700 na dola dua, ni qai veitaratara yani ena email fijidayusa@yahoo.com, mo ni vakadeitaka yani kina na nomuni bolabola. E sa rawa na kena isau, sa vinaka sara me saumi yani, me rawa ni vakadeitaki kina na soqo eda na gole tiko yani kina e Suva ena siga Moniti. Ena yaco kina e dua na tayabe ena loma ni koro turaga mai Suva, me tekivu yani ena flea market, ena laki cava ki na Albert Park. Ra sa na tiko mai kina na turaga kei na marama era sureti, me ra tiko me vakananumi kina na yabaki 100 kei Ratu Kadavulevu, ka na vulagi dokai kina na Prime Minister o Sitiveni Rabuka. Oya mai na siga Moniti ena macawa dua na kena marautaki tiko mai Viti ena koro turaga e Suva, tekivu ena siga Moniti. Oqori na irogo ena vale ni soqo. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Noqu siko vakalekaleka, sa lomaqu meu bau sereka. Marau ni mai taleva, e tu vanua balavu e maleka. Mataka vou ni siga Vukelulu, ina waqavuka meu curu. Lomani tawaca meu tubu, e sa biu tu ko luvuluvu. Lewe ni lakolako meu cavuta, pane kesekese ko na ia. Paura i loa kei Tumucu, vale kei Manu o Sifani. Kele na walu a Kalou, lomani lori sa vakavulu. Koro ko Mavana sa kilia, delana keitou kili kina. Ko delana sa macusa, ni keitou yaco yani kina. Vakarau na ikatalau, ikamiti kei na urau. Yavusa na litu a curuma, ai sevusevu vei Tui Kovuca. Nukuluve sa vakavodo, Yacea sa mua tu o Soko. Ai sevusevu vei Tui Munia, era mai vakadonuya. Utulei tubu tu ki lagi, koro ko Yacea sa saravi. Vakaciri loloma tu a dragi, Nukuluve soro sila yani. Iko bia au tadrava yani, na yavusa o Manu. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Da vakarorogo tale mada vei na italatala Lal Mohammed ena veika e rawa ni cauraka vei keda ena sigalevu edaidai. Da rogoca taumada toka na itutuvi. Me wawa mada. O ira na noda qase ni lotu qai dau soli ga na itutuvi ni sa cegu na cakacaka. Ia kevaka se yaco tiko, sega. Lako, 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 lako. Da rogoca mada qo. The lost. Keda na ivakatawa, qo sa yaco tale mai vei keda. Lesu tale mai na vosa ni Kalou qai tukuna vaqo o Jisu. Kemudou na ivakatawa ga. Laiva mada na 99, lai vaqara mai na dua se yali tiko. E levu tu na dua e tiko qo. Au baleti keda veikaulotu tiko i Peritania kei na vanua tani tale eso. E vinaka qori. O koya mada ga meda lako ga ina neitou neiba qori, na wekada e sega ni rawa tiko. A maleka na dredre. E sega ni rawa lako tiko. Sega ni rawa tiko ga. E a na lost image in our church today. We are not going out, my friends. Then we crying, sa lailai mai neitou, cava qo, wiliwili. Our census has gone down, the Methodist Church. A mai vica, 200,000. Na gauna au kila tiko ya 200,000. A qai lutu tiko mai, lutu tiko mai. Sa qai vica qo? 192,000. Tamani. A lako i vei? Kaya vaka ga dua na sere ni vola levu vaqo, e? Na ivakatawa era moce nu, moce no. E? Sega ni moce nu, a moce no. Qai vakacava? Na sipi era sese tu. Au vunau Wesley dua na, rua na vula sa oti. Au qai vunau tiko, qai. Na cava na sere levu qo, na ivakatawa era moce no, na sipi era sese no, qai tu cake e dua e sega talatala. O ira sipi era moce no, na ivakatawa e sese tu. Sa ka dina beka ya, e? A sese ga na ivakatawa sa moce o ira na sipi. Da veisautaka mada na ka ni sere qo. Emeni? Emeni, emeni. Me veisau, veisau, veisau. Era moce tu na sipi, sese tu na ivakatawa. Na vakavinavinaka vakalevu vei Reverend Lagala Mohammed. Vinaka vakalevu na italatala na nomuni cau ena siga levu edaidai. Ni vakacagau tiko na noda vatavata ena Radio Bula Duavata ena siga levu edaidai e San Francisco, ni kauti keda vata mai. Kabani, 6 na maile ni sivi na koro. Vinaka vakalevu. Ra sa lesulesu tale tu ga i vale eso. Sa cava na cakacaka ena veimama ni siga nikua. Bula vinaka Lewasei. Vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai vei iratou na Tako vata kei na Lavo. Eratou sema tiko yani qo ena 749 Welcome Bay Road, Tauranga, Niusiladi. Vinaka vakalevu. Elesi Wong, ena bucabuca ga qo ena tebara, vinaka vakalevu kemuni. Era dua toka na ivakasigalevu rairai vakayagataki tiko qori, dou nanumi tiko yani ena sere tarava qo. Elesi Wong, vinaka vakalevu na veitaratara tiko mai. Tawake Waqabaca, dola vina, vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu Tawake, vakanuinui vinaka ena mua ni macawa oqo. Kei Daniel, totoka na yaca oqo. Daniel Kune Kalougata. Adi Cagi na vanua, vinaka vakalevu. Kei Jone Delaila Keba, ni bula, era votai tiko kina e dua na ilawalawa era sa veitalatala tiko qo. Sa oti na gauna ni konitaraki, o ira na itokani vakacavacava ra lako tiko mai qo, me ra sa lesu tale nikua i Vanuatu. Sa cava na va na yabaki ni konitaraki ena kabani ni vakamate sipi ena Thomas Foods International, e Stawell, Victoria. Vinaka vakalevu sara John Delaila Keba, sa loloma yani vei kemuni, vakanuinui vinaka vei ira era sa vakacavara na nodra cakacaka, me ra sa lesu ki na koro. So tale beka era na qai lesu mai. Da vakanuinui vinaka tiko ena vica na siga sa oti, a cavuti tiko yani kina na neimami vakanuinui vinaka ena ivakarau ni cakacaka ke a qaravi tiko mai keri vei kemuni, vakabibi vei kemuni na veiyalayalati, na veidinadinati ena noda vanua ena PALM, da vakavinavinaka vakalevu. Ena Pacific Australian Labour Mobility Scheme, laveti cake tiko mai e so na kudru, sa nuitaki ni na rawa ni qaravi mo ni marautaka na nomuni tiko mai keri. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Eda na qai vakarorogo tiko ena ulutaga ni tukutuku ena noda vanua, ni vo e 15 na miniti me 2. Eda na rogoca taumada na itukutuku mai na tabacakacaka ni ovisa. Ka na oti, eda sa na qai tatau, da na veitataunaki tale, se sega ni veisau na draki e Viti. Eda vakanuinui vinaka tiko yani. Baravi Enrico, bula vinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi. Kei Samuela Saukuru, cola vina. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu edaidai. Io, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Da vakanuinui vinaka tiko yani, e dina ni batabata tiko na draki mai Viti. Tautau tiko na uca, na sega beka ni veisau vakalevu sara na kena ituvaki edaidai me yacova na siga ni mataka. Au vakanananu tiko ena tabacakacaka ni ovisa kei na nodratou veiqaravi vakabibi ena vukudra na luveda kei na veika eda vakavulici ira tiko kina vakabibi mai dela ni yavu. Taura mada o ratou na Kabata na Bai ki na Ba ni Vuaka. Dua na kisi keitou a lai qarava. E tolu na cauravou ratou kabata dua na bai ni vuaka, ratou vakamatea na vuaka. Kaci toka yani o taukei ni vuaka. Kemudou kila qori noqu vuaka? Tiko lo, iko sega ni kai vanua oqo. Kemudou kila ni cala na ka dou cakava? Tiko lo, sega ni lewa. Sa kacivi na kisi. Soli mai vei au na kisi, au sega ni kila, au a sega ni tu vei au na list nodratou kisi. Ka ga au kaya vei iratou, boys, mai. Dou kila ni cala? Sega, keitou sega ni cala. Ke lako i loma ya, duri na matai marama ni lewa, vosa vavinaka, kua ni o rai sobu, kua ni o mila ulu, baleta o koya na rawa ni tauca vakalialia mai na itotogi. Tukuna na ka dina. Au a sega ni namaka na ka ratou a lai kaya e loma. Sa duri o matai. Vakamacalataka na cava dou vakamatea kina na vuaka. O yau na luve ni tui. Noqu tutu na tui ni vanua oqo. Au lewa na vuaka, au lewai koya. O koya e sega ni kai vanua oqo, o koya e vakawati ga mai ke. Lako na kena karua. Vakamacalataka na cava vakamatea kina na vuaka. Ka ko noqu ratu e gone vei nona ratu ko e vosa oti ya. E au na kai vanua oqo, au lewa. A qai yani o kena katolu. Sa sega na lewe ni vua, vosa vavinaka, kua ni cuva sobu. Ka ko yau noqu nana na ganedrau nodrau ratu. O yau vasu turaga i koro oqo. Kena balebale ya na ka kece au tara, e warai ni dua e rawa ni vosa kina. Na lawa e cici ga nona cici. Law is law. Ni o tara vakatawa dodonu e dua na iyaya e sega ni nomu, ra charge tu kina oqo na luveda. Offence of theft takes and carries away without the owner's consent, 9 to 15 years imprisonment. Veitataunaki kina vei kedatou, ia na siga oya na itotogi a qai tau vei tui, vei liuliu ni yavusa. Baleta ni a warai ni vakavulici iratou, ke o turaga mo vakaturaga. Turaga e warai ni tukutukuni koya, e warai ni dokadoka. Turaga e maroroya na tamata vulagi, e maroroya na iyau ni vanua. Na ivakavuvuli ya, ya na nona dodonu o gone me vakavulici vakadodonu. E drau tiko na dodonu nei gone. E sega ni dua na nona dodonu e tu i kea o koya me lewai koya vakataki koya. O koya ni curu ina matamata ni koronivuli, align his hundreds of rights to the 100 school rules. Ni curu i loma ni koro, align-taka na nona dodonu ki na lawa ni koro. Ni curu ki valenilotu, align-taka nona dodonu ki na lawa ni lotu. Ia via vaka tiko ya na kena ituvatuva. Sa ga da raica lesu tale mada na nodra vakavulici na luveda ena veika e baleta na vanua, kei na kena itutu vata kei na lawa eda vakarorogo tiko kina vei Unaisi Mateiwai. Na ulutaga ni tukutuku e vakadeitaki mai ni sa taura na itutu vaka komisina ni tabana ni veivaqaqai ni matanitu na FICAC o Barbara Malimali, ka sa muri vakavinaka taucoko sara ga na gacagaca ni veiqaravi me lesi kina e dua ki na itutu oya. Na nona sa taura toka oqo na itutu vakakomisina o Barbara Malimali, e vakaraitaki mai o koya sa kerea nona vakacegu mai na nona itutu vakailiuliu ni Electoral Commission ena matabose ni veidigidigi ni noda vanua ka taura tu e liu o koya. Sa kerea oti mai kea na nona vakacegu qai kerekere ki na FICAC sa mani vakadonui. Sa donu vakavinaka tiko na kena ituvatuva oya. E kaya na minisita o Siromi Turaga ni via vakadeitaka ga na itukutuku ni lesilesi nei Malimali me sa liutaka na FICAC, me vaka na nodratou vakatutu na Judicial Services Commission, ka ratou a laveta cake vua na turaga bale na peresitedi na ilesilesi oqo. E ka ni rarawa ni a mai vesu o Malimali ena imatai ga ni siga ka tekivu cakacaka kina ena nona vale ni volavola. Mai na Sautoka e Wainibuka, e vakaraitaki mai kina ni sa tabu na gunu yaqona, oqo ena siga Vakarauwai tiko mai Viti edaidai, me yacova tiko na bogi levu na 11 na kaloko ena bogi ni siga nikua, na Vakarauwai, sa na oti kina na gauna yaqona. Me yacova sara tiko yani na Siga Tabu taucoko ena veivula vou, ena imatai ni macawa ni veivula, na veisiga taucoko ena imatai ni macawa ya ena sega kina na gauna yaqona. Vakaraitaka na tikina oqo na iliuliu ni veitarogi vanua, e dua tale ga na turaga ga mai na Sautoka e Wainibuka, ena kena sa yaco na vakatatabu ni gunu yaqona ena bogi levu ni Vakarauwai. Ka vakaraitaka me rawa ni vakalevutaki kina na nodra tiko e vale na turaga kei na marama vata kei ira na luvedra, me ra tiko vakamatavuvale, me ra kakua ni veitosoyaki. Baleta ni vuqa na gauna era yali mai vale ena gunu yaqona, a laki yacova yani na Siga Tabu. Ia oqo, me sa vakatabui na gunu yaqona ena Siga Tabu, me rawa ni da tiko kina vakamalua e vale kei ira noda lewe ni vuvale. Ena qito e a qaqa na noda timi na Fiji Water Flying Fijians ena nodrau sota kei na Ikale Tahi mai Teufaiva Park mai Nuku'alofa ena yakavi e nanoa. Na kai 50 o Viti ka 19 na Ikale Tahi ni Toga. Eratou a rawa kai vakatotolo sara na noda cauravou ena imatai ga ni 10 na miniti. Eratou tabaka rawa kina na kai e vica na cauravou, Elia Cana Kaivata, Iosefo Masi e rua, o Meli Derenalagi vata kei Nia Tabuavou. E vakaraitaki mai ni vakatalai ki tuba o Andrea Cocagi vei iratou na iyatu e muri. Ka ratou sa mani lewe 14 ga na vakacavara na qito oqo mai Toga vei iratou na noda cauravou. E vakaraitaki mai ena itukutuku ni draki ena noda vanua kei na veiyasai vuravura ni dei koto na ituvaki ni draki vata kei na kena ivakaro sa soli oti tiko yani me baleta na noda vanua mai Viti. E soli tiko yani oqo na ivakaro ni cagi kaukauwa me baleta na baravi ni Ceva kei na Tokalau kei Viti Levu, e yatu Yasawa, na yatu Lau, o Lomaiviti, o Kadavu kei na veivanua volekata, na veiyanuyanu volekati Taveuni mai Cikobia vata kei na Qele Levu, ena Tokalau kei Macuata, na Ceva kei Bua, na baravi kei na yasana o Ra mai Rakiraki, ena baravi tale ga kei Cakaudrove. E vakaraitaki mai ni dei koto kina na ivakaro ni cagi kaukauwa me baleta na baravi taucoko ena Ceva kei Viti Levu, oka kina o Beqa kei Vatulele, o Kadavu kei na veiyanuyanu volekata. Me yacova na bogi levu edaidai ena sega ni veisau na draki, ena tau vagauna na uca, na uku, na loaloa, bula sara toka na tokalau ka tataba ena so na gauna ki na 45 na nota. Ena veivanua sa cavuti tiko yani kina oqo ena yacova sara tiko na 45 na kilomita dua na aua na kaukauwa ni cagi tokalau cevaceva. Ki na veivanua tale eso ena sega ni veisau na draki. Koya ga na draki ena donumaka tiko yani edaidai, ena donumaki tale ena siga ni mataka. Bula na cagi, voravora na wasawasa, batabata na bogi. Qori kemuni na turaga kei na marama, na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ni qito, na itukutuku ni draki kei na itukutuku ena veiyasai vuravura. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Na kabani Dalaikade. Vinaka vakalevu, au a cavuta tiko yani na itukutuku ni draki, na bula ni cagi, na batabata ni bogi kei na tau ni uca mai Viti. Sa qai muri mai qo, muria tiko mai e dua na itukutuku nei Tawake Waqabaca, vinaka vakalevu Tawake. E vola ga mai vei au o koya, Siti, gauna qo sa kakabasubasu na stall ena rara ni Adiseni Toa. Ia o ni na qai kila na gole tiko i rara, ni qai qarauni kina. Seri N Momo, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Vinadu, vakarorogo toka mai Korovou, Tailevu, vinaka vakalevu na veiqaravi. Vinaka vakalevu. Kei ratou qo. O Maria Kubunavanua, e tiko qo ena dua na vanua e Amerika, Siteri Kubunavanua, ena Caubati Road mai Caubati. Ruci Waqata, Vakadewa Vanua, e tiko tale ga mai Caubati. Nuitaki ni sa buta na lovo. Vata kei Feni Howai mai Nakasi. Vinaka vakalevu na vakanuinui vinaka yani vei kemudou na marama. Gauna tiko ni vakasigalevu qo mai Viti sa voleka toka na 2, ia sa vo tale ga e 6 na miniti me 7 na kaloko me cava na noda gauna ena noda itikotiko ni veiqaravi qo ni Radio Duavata e San Francisco. Ni kauti keda vata mai. Ni sa moce. Nodaru veitalatala, au mai duri taudua tu ka lako. Ni kai au na rarawa ena Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.